Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Non akai ke ili Karbi atum ta penang an kethek kere kedopon ajok, ili Karbi film industry ta penang an nongme nongnam kachethangpon dopon-iklo. Non akai ke penang an lunsepo lunsepi atum lapen ke cheparjandun abangphu abangphi atum sitame dopon-iklo. Alanglitum kelun alunjir do-an arju-ik mepikpik lapen ke cheparjandun abangphu abangphi atum sitame cheparjan thek-ikpikpik. Pini labangso video along abangke ili Karbi lam kanarjan YouTube apirthe along ha kechengsi pen pini arni an kolobangso actor actress atum kacheparjandun avideo si kehit-ikneilo mate views ke-ong-ikneilo, ilitum labangso video along chethanpon-ik sinang. Labangso video aphrang langpon-ik ako, nanglitum kamunthipon ateng ke kolobangso actor actress avideo si kehit-ikneipo comments along tokpon-ik ra pachinipon-iktha. Nanglitum kadokave aphan sitame choningripon-iklo, neli labangso video along jongsi kapachinipon kechokche do mate katengnepon do-ik pulote nanglitum nangdiyapon-ikpo pusi ning chethelo. Pini labangso video along abangke neli top 15 ansi pachinipon-ik chotji. Lasi ilitum top 15 pen chethanpon-ik sinang. Top 15 lake akehaipi Mirmili Hansepi. Girlfriend, nang asonsi nangji girlfriend. Top 14 lake akehaipi Hunmili Teronpi. Licho boche akaya lo. Top 13 lake akehai Joyram Bey. Nilo kanghon nang sengve oya son. Top 12 lake akehai Bipul Terang. Ruve kejam ko bona bin nang sang. Top 11 lake akehaipi Mirbin Teronpi. Di, di, to ver non malo, ni sengve alo. Top 10 lake akehai Prince Ronghang. Rana mahir jumele dote. Top 9 lake akehai Prince Engleng. Lanir jaidi kathi korhali. Top 8 lake akehaipi Rupjili Lekthepi. Lang malong ari ari lang roi suta likri. Top 7 lake akehaipi Malin Teronpi. Top 6 lake Rublin Kropi. Top 5 lake akehaipi Lily Rongpharpi. Top 4 lake akehai Roman Teron. Raname van rapsi itum kachetonglo. Top 3 lake akehai Bijoy Lekthe. Sar kukup si nangphan pecham chekanghon. Top 2 lake akehaipi Kiron Ingtipi. Nang helo ne pirthe, nang helo ne chethe. Lapen ke top 1 abangke nanglitum kadokave sitame chini-ik tahaipo. Alangli ke Karbi lam kanarjan along kacheparjandun theknei abangpi akehaipi Malin Tissopi. Alangli kacheparjandun alam kanarjan helo pini arni an YouTube apirthe along views ke-ong-iknei mate kehit-iknei avideo-iklo. Nanglitum ladak do-an actor actress angbong pen kolobangso actor actress aphansi ning kachingsam-ikneilo comments along tokpon-ik ra pachinipon-ik vektha. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak video kelangpon-ik longverji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethelo. Tangte pini video ke pu-an-ik velo. Kardom.